Ngaba le nhlupheko yami izophela nini madoda lapha emhlabeni? Ngaba le nhlupheko yami izophela nini madoda lapha emhlabeni? Le nhlupheko yami, ukuhlupheka kwami, oh ngaba kona kuzophela nini madoda lapha emhlabeni? Oh ngaba kona kuzophela nini madoda lapha emhlabeni? Ukuhlupheka mna angithenganga ngemali, ukuhlupheka mna angithenganga ngemali, ukuhlupheka mna angithenganga ngemali, ukuhlupheka mna angithenganga ngemali, ukuhlupheka mna angithenganga ngemali. Satsho madoda phosenzakala mbhoxo wathi yobeka sikhuma sengonyama into ongashayeka abantu ngokwenza umshado lesibhamu zibuye bayibize ngomthakathi ebe nomthakathi. Yiso isiqakamlomo kuyaxabanisa abaxabana namhlanje. Mna ndikuhamba norhatshaza umaqala ngamtyento omdudumo onyilo phaa kwamaqanda kwamdoda. Ndikumkhonto yabinza phaa kweentliziyo zabanomona ndishiya zivuza igazi. Yinkuze eqhude mfana empondo zitsolo. Oh. Sibanjwe nguye umfo kabhosa utshitsha umlomo othini ithundosela umyeni onogqishela ngotshitsha utshaba lebhoko omnyama uqhushwa silevane ezantsi kwamdaka. Ziboba ndibuya khona phantsi engcobe leyo inkosi ezohlangene inkosi. Uziquka phantsi kwala masimakhanya. Bathini kulo mama kwabhokuleni? Yemaqwathi nikhona apho? Ya ukhona nomagula ezinyanga umnina wam. Yayishiyela ibele kaloku le nkabi. Andinokwazi uyilibala ikhona nalincinci kamama iphelwe liya. Uqhayimpi. Kanti nodade wethu umama kaMbali ukhona. Unodumo naye ukhona. Uthini uDJ Dumezweni lena ebhayi? Uhleli noBhontsi pha. Yegudla abatshakazi ukhona apha kumhlobo wenene. Uthini sobanyatheli le? Yeqhasa ngesheleni. Molo bhuti omdala, ikhona ithofolasi ngale. Ukuhlupheka mna angithenganga ngemali, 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 ukuhlupheka mna angithenganga ngemali. Ramzinyawo na! Imfene le. Khupha kanjalo fana ngentsimbi emvebhesini ndikulanda ezantsi elisikisiki. Yimkhahleni. Ayikhwitshe le Kostina mani, ikhwitshe, ikhwitshe, ikhwitshe bhuti, ikhwitshe. Ndiyakubona uyibambile and yeyi awuyayidladlathekisa. Yethatha unyaka bahle ukhona apha elalini. Uthini uba udinga ngapha ngaphesheya equka? Utata omkhulu kaSikhipha. Ndiyabulisa khehle. Sithini isidudla semfene? Wayecala. Uthini usigingqingqi phaya eKomani kwiLukhanje FM? Yemntaka amajikiji ukhona apha eMthatha Phumsa Jiks. Upha kwi-UCR ubhuti omdala. Ukuhlupheka mna angithenganga ngemali, ukuhlupheka mna angithenganga ngemali, ukuhlupheka mna angithenganga ngemali.